Zbigniew Wodecki nigdy publicznie nie wypowiadał się na temat tych zdarzeń. Dopiero teraz jego przyjaciółka wyjawiła, jaka była prawda o małżeństwie znanego muzyka. Skandaliczną historię znali tylko najbliżsi. Dziś wszyscy fani artysty mogą poznać jedną z największych tajemnic Wodeckiego. Zbigniew Wodecki był jednym z najbardziej utalentowanych muzyków, co sprawiło, że nie tylko w Polsce, ale i za jej granicami, zdobył ogromną sławę. Jego kariera i życie prywatne splatały się na wielu poziomach. Dziś skandaliczna prawda ujrzała światło dzienne i nikt nie chce w nią uwierzyć. Co takiego całe życie skrywał artysta? Zbigniew Wodecki i Zofia Czernicka. Zbigniew Wodecki i Zofia Czernicka spotkali się w ciężkim okresie dla dziennikarki. Jednak ta znajomość miała odmienić jej życie. Wybitny muzyk zawsze zaprzeczał plotkom, by coś łączyło go z Czernicką. Jeszcze za życia mówił, że w porównaniu z innymi kolegami z branży, jego podboje są nieistotne. Niemniej jednak z dziennikarką miało go coś łączyć. Zbigniew Wodecki, gdy poznał dziennikarkę, miał już żonę i dzieci, jednak jak twierdzi jego bliska przyjaciółka, gotowy był wszystko rzucić dla nowo poznanej kobiety. Stało się jednak zupełnie inaczej, a ich związek na zawsze stał się tylko romansem. Zbigniew Wodecki dla niej miał się rozwieść z żoną. Zbigniew Wodecki, jak twierdzi jego przyjaciółka, miał zarzekać się, że rozwiedzie się z żoną dla Zofii. Jego zapewnienia miały spowodować, że Czernicka zgodziła się, by z nią zamieszkał. Dziennikarka nie chciała się godzić na przelotny romans, ale Wodecki, chociaż twierdził, że to zrobi, nigdy nie porzucił dla niej rodziny. Przekonał ją, że traktuje te relacje bardzo poważnie, że chce zostać z Zosią na zawsze. Mówił, że jego małżeństwo istnieje tylko na papierze i czas podjąć męską decyzję, by nie żyć w zakłamaniu, przekazała przyjaciółka. Dwa. Romans pary zakończył się, gdy Zofia doznała wypadku, trafiła do szpitala, a w tym czasie Zbigniew Wodecki wyjechał na koncerty. Dziennikarka nie mogła wybaczyć muzykowi, że wybrał karierę pomponik.